Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. ARSAr freedom fighter bái ente asé, Mog bagi ókkolóre kutta mara hom maredde, híyanor zoriya de asé Mog bagi ókkolóttun zalani furani bicí óigiyoi. Híyanolla asé Mog bagi ókkol ara fura duniyaré bisar dedde. Itará hóde Bangladecóttun fare fare yare añárar koumoré, añárar pablik, awam pablikor hamla salar hon hér Mog bagi ókkolé Telegramor mazé leikké de dahá zar. Te hás gorí de asé, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar mujahid freedom fighter bái ziín asé, híin honó hálotor mazé yar age hoiyé, honó hoór, honó hálotor mazé de asé, ziín awam pablik asé, híinoré hamla no sala. Ziín Mog bagi asé, híine só, añárar koumoré, mozolum koumoré, yar age foijjonto zulum goijjíl, ehón foijjonto zulum gorar mazé asé. Híin kiyólla gorédde, cúde añára musolman de híyanolla. Añára cúde iman ainní de híyanolla gorédde. Añárar ziín ARSAr freedom fighter bái asé, híin de asé Kurani elóm ola. Te hítara de asé honó hálotor mazé honó uggwá dórmoré forók gorí aré zulum no goré, honó uggwá dórmor maincóre nahók zulum no goré, añárar ARSAr bái ende, onora to fottek zone zano. Te hás gorí de asé ziín Mog bagir media ókkol asé, híinoré direct moris bóra diyé fán, híinottú furani cúru óigiyoi. Zettót mazé ARSAr freedom fighter bái ende maramari cúru goijjé, te de asé ala, tará dáibolla hot no fán óigiyoi. Miya uddi, ira uddi tin de asé, hítara Mog ókkol, baárgua Mog ókkolóre aníyaré, Mog bagir háñs ókkol finái der, te baade Arkanor mazé aní aníyaré félai der, te de asé Arkanor mazé de asé ARSA mari mari aré taráre fosái der. Hotá buzí faijjó né hotá niya? Hítara de asé Miya uddi, ira uddi, Busidong, Rasidong ottí de asé Mog bagi ókkol aní aní Arkanor mazé Mundúr mazé félar, te ARSAr bái ende, alhamdulillah, mari mari aré de asé meçir tole félai der, héndilla eriya lok. Mog bagi ókkolóre Mog bagi ókkole loito no zadde, héndilla dhoóñr dhoóñr dóijje Mog bagi ókkolótte hon, ARSAr bái ende maramari cúru goijjé ar. Te hás gorí de asé arekkán añárar koumor bútore beca beci ektelaf asé, ektelaforé mithái félo Allar waste. Tuáñra ziín ektelaf goródde asó, te de asé ektelaforé mithái aré bekkún platform ekkánor mazé aiyóre ettefak óiyore Mog bagi ibáre ducmoni ibáre de asé maramari cúru goró, incállah Arkanottú Mog bagi ibá ya zendilla dá cúru goijjé aste aste. Hoi ekkán dinor mazé zodi soódde óile Mog bagi ibáre dá fai faribá incállah. Añárar koumor party zodi ettefak óiye de óile, zendilla niki ARSAr mujahid bái ende fight gorér Arkanor mazé, maa boin ende bodola bodola laimmi, héndilla zodi onora fottí uggwá party lami giyói de óile, incállah Mog bagi inottún hom thaimor mazé añáráre Arkan gosái di za foribó. Buzó niya? Te hás gorí de asé, arekkán hotá ki hén hoilé, Bangladecor de Bormar border kothin gorí félai de híyanor mazé de asé, kessú kessú BNP neta ókkole hoódde, Bangladecor border de Bormar border bondó goijjé de híyanor mazé de asé, añárálla de asé nuksan ór, añárar business bondó óigiyoi, business kúli diya foribó. Kiyólla hén hoilé, ziín Rengunottú de asé boro boro jaház ókkol aiyér, híin de asé Mongdu dóini de asé, Cílhali dúnse foijjonto ailé de asé, ziín Mog bagi ókkol asé, híine de asé hámla gorí aré, stock gorí aré, abar Bangladecor mazé wapes goilto no de. Ziín boro boro háiddor jaház ókkol, mal samanor jaház ókkol, ziín Bangladecor mazé goilto sa, híinoré de asé Mog bagi goilto no der. Bangladecor business olla de asé somosya óiye, híyan de asé Bangladecor BNP neta ókkolor torfóttun hoiyé. Te hás gorí de asé Arkanor mazé 1 tarík, 2 tarík kelata zong goródde héçe bútore, añárar duwa uggwá bái gáil óiye, onora faro de óile hítaralla dua goríba. Alhamdulillah, tará zane asé. Te de asé tará daktar hánar mazé elaj goródde héndilla asé. Alhamdulillah, Allah tará sehét o tará midotor mazé fottekkán cizor mazé borkot nosib gorouk. Ar de asé duwa uggwá bái cóhid óiye de asé. Tarár baf mare beca beci cúkuriya zanair, Allar hañsé yó beca beci cúkuriya. Te añárar yó fottek zonoré, fottek uggwá bái endoré cóhidor muhábbot, tar baade Allar rastar muhábbot dilor mazé rakíbolla buli Allah añáráre toufik douk. Hás gorí de asé Arkanor mazé zedún onora party ókkol goilló, Arkanor Rohingya Muslim party ókkol goilló, te zendilla goilló, onora héndilla goliyaré ARSAr bái ende zendilla fight gorér, zendilla zong gorér, onora héndilla gorí faro de óile behétor óibo. Añára bekkún musolman. Añára de asé Arkanor mazé zulum goijjé de kiyólla musolman de híyanolla. Añára Arkanottún niyalai diyé de kiyólla musolman de híyanolla. Te Arkanor mazé ki oinno dórmo falon goródde manúic nái né? Kintu Mog bagi híinoré dhahaiti gorér, tobiyo zane kotol no gorér. Kintu añára musolman ziín asé, mozolum koum ziín asé, híinoré de asé amfam bafe kotol goijjé, maa boin endoré rape goijjé. Yar age military ye goijjíl, ehónor thaimor mazé Mog bagi zibá asé, íba ye goijjé. Hás gorí de asé, onora fottek zone faro de óile maa boin endor bodola lobolla kucíc goró, ettefak óiyaré, ARSAr bái endor loiyaré. Te arekkán hotá hoiyúm, te ar kessú añárar maa boinain, ziín Bangladecóttun refugee boni ará asó onora, te de asé Malaysia, Thailand, Indonesia, ze zagar mazé aibolla sór, Allar waste no ai faille behétor óibo, onora zendilla cóhoj buzór héndilla cóhoj no, beci kothin rasta. Ar kessú kessú maa boinaindor aij foijjonto diyan tinnar bud ókkolor hóbor no fadde héndilla fúna giyé. Te hás gorí hétolla hoóidde onora no ai faille behétor óibo. Ar kessú kessú Bangladecór mazé dalali goródde onora báiyain, ziín obuz báiyain asó, maa boinaindor hán laggane beporda rastar mazé, musibotor rastar mazé félai no diyo Allar waste. Ar ekkán hotá de asé, ziyán Mog bagi ókkole de asé ARSAr báiyaindoré elzam lagar, híyan de asé honó hálotor mazé no. Alhamdulillah, aijjó de sair házare maredde onoráre. Sair házare maredde no, incállah, zetó mazé 4 lak lami aibó Arkanor mazé. 4 lak zetó mazé gólibó, fottí uggwá parti zetór mazé ettefak óibo, Mog bagi ókkol dáibolla rasta no faibo. Yá ARSA ye maredde dó Mog bagi ókkol dáibolla rasta no far. Ar sairó bái zodi, tóra sairgwá fañsgwá guruf asé de hín zodi ettefak ói dóile, Mog bagi ókkole dáibolla zaga faibo né? Incállah, summa incállah, bi idinillah. Añára Arkan añára faiyum, ettefak ói dóile onora hom thaimor mazé Arkanor mazé zaibolla añára mouka faiyum. Toi onora zodi héndilla maa boinindor bodolare gairot gorí aré, Allaré saiyóre zodi, wal mujahiduna fi sabilillah, Allar rastar mazé zodi tuáñra jihador mazé lami giyó dóile, toi incállah Allaye añárar hom thaimor mazé añárar Arkanore añárare dibo. Toi kiyán zeén niki nizor Arkan hoóde híyan, nizor woton hoóde híyan, honó halotor mazé boi táki ar no faiyum añára. Nizor woton hoóde híyan, añárattú ki gorí loi foribó, jihad gorí loi foribó. Zeén niki añárar Hafez Ataullah sáb, ziba Saudi Arabor mazé boro ekkán university de asé teacher asíl, Islamic. Toi de asé híba asé AC r hába no háiyaré, aircon or hába no háiyaré, rumor mazé, tucókor mazé no neçiyaré, toi baade híba de asé mura zongolor mazé neçibolla, Allaré razi goríbolla buliyaré, híba de asé AC r hábattún de asé, híba cántir zagattún de asé, murar mazé goillé goi de cúdu Allaré razi goríbolla buliyaré. Ar kessú añárar koumor bútore héndilla dec bidecor mazé asó, mujahidor biruddé hoódde asó, Allar waste bondo goró, onorálla Allah naraz óibo, héndilla zodi mujahidor biruddé onora hotá hoódde óile, Allaré dhoóñro. Toi de asé ziba Hafez Ataullah asé, íballa bekkúne dua goríyum. Ar de asé zin boro boro commander ókkol Bangladecor ziyól hánar mazé asé, hínore Allaye zoldi te zoldi rehái gorí de hon, fottek zone dua goríyum. Ar hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.